Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo hoti. Hetupaccayo tihetu. Hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ceva viññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti, cetasenasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittaṃ cetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ uppādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñcikāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñcikāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ uppādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotayatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānayatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayenā paccayo. Puggalompi upanissayapaccayenā paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayenā paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñcikāle purejātapaccayenā paccayo. Kiñcikāle na purejātapaccayenā paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenā paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimaṃ purimaṃ kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo. Dijhāne ṅṅāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo. Magge ṅṅāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikamhi nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vaddanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikamhi nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ uppadaṃ arūpānaṃ avigatavijjena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatavijjena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu. သာသနာ့ပရိတ်တော်တဲ့။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā, kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Atītaṃ buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbavacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, sabbamanokāmaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupakkā. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgataṃ buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, Natthi paccuppannanti buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivuttaṃ. Ñāṇaṃ nanuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nanuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nanuparivuttaṃ. Imaṃ ratanaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsāpeyya petānaṃ ekamādisam. Dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayaṃ petānaṃ ekamādisam. Imaṃ ānanda ratanaṃ parittaṃ ṭhārehi vārehi paripūjayī, tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, na nābyāvaṭiko na ekahārako, na dvihārako na tihārako na catuhārako, na ummattakaṃ na mūḷhakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ, taṃ ratanapparittaṃ yatthāgatam me. Jālo mā jālo, jālīti mā jālīti, bhogī mā bhogī, sampatti mā sampatti, vuḍḍhiṃ kāmetu maṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda ratanapparittaṃ sattasattari sammāsambuddhakoṭipāsitaṃ. Vuḍḍhi avuḍḍhi gantavve agantavve, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, kiṃ liṃ miṃ tiṃ liṃ miṃ liṃ, yo rukkhe mā yo rukkhe, vuḍḍhiṃ kāmetu maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana ānanda ratanapparittaṃ. Imaṃ kho panānanda ratanapparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭihi sammāsambuddhakoṭihi pāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. ဗုဒ္ဓါနံ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ ၏ ဇီဝိတသက်တော် ၏ အန္တရာယ် အန္တရာယ်ကို ကယ်နာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကတုံ့ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ နသက်ကယက္ခမတန် ကောင်းမိသကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ မေ ငါ၏ အန္တရာယ် အန္တရာယ်အပေါင်းကို ကယ်နာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကတုံ့ ပြုခြင်းငှာ နသက်ကမတန် ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဗုဒ္ဓါနံ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ ၏ ဇီဝိတသက်တော် ၏ အန္တရာယ် အန္တရာယ်ကို ကယ်နာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကတုံ့ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ နသက်ကယက္ခမတန် ကောင်းမိသကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ တုမ္မဟံ သင် ပရိတရားတော် နာကြသင် ခုနစ်ရက်သမီးသားတို့အား သင် ပရိတရားတော်မြတ် စည်းကမ်းနာကြ ခုနစ်ရက်သမီးသားတို့ ၏ အန္တရာယ် အန္တရာယ်ကို ကယ်နာရှိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကတုံ့ ပြုခြင်းငှာ နသက်ကမတန် ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ အတိတန္တိ အတိတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ၏ ဉာဏံ သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပဋိဟတံ ပိပ္ပင်စိတ္တ တခြားကန့်ကွက် အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါပေ၏။ အနာဂတန္တိ အနာဂတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ၏ ဉာဏံ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပဋိဟတံ ပိပ္ပင်စိတ္တ တခြားကန့်ကွက် အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါပေ၏။ ပစ္စုပ္ပန္နသည် ပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ñāṇaṃ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် appaṭihattam ပိတ်ပင်စိတ တခြားကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိတော်မူတတ်ပါပေ၏။ Tehi သုမာကုန်သော imehi dhammehi ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ဉာဏပုဗ္ဗဂမ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ñāṇānuparivuttā ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ကာယကံသည်၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗဂမ ဉာဏ်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော ဝစီကမ္မံ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ဝစီကံသည်၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗဂမ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ နှုတ်ဖြင့် မနောကမ္မ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မနောကံသည်၎င်း၊ သာဟိ ခြောက်ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓသာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ စန္ဒဿံ မြတ်သောတောင့်တသောဆန္ဒ၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝီရိယဿံ လုံ့လအကျိုးကို အားထုတ်သော ဝီရိယတော်မြတ်၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိပဿနာယံ ဝိပဿနာဉာဏ်ပညာ၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဓမ္မဒေသနာယ တရားဒေသနာဟောကြားတော်မူခြင်း၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ သမာဓိဿံ တည်ကြည်သောသမာဓိတော်မြတ်၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိမုတ္တိယ ရဟတ္တဘိုလ်ဆိုတဲ့ မဂ်ဉာဏ်၏ ဖိုလ်ဉာဏ်၏ ဝိမုတ္တိယံ နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသော ချမ်းသာမြတ်ကြီး၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဒွါဒသာဟိ 12 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော ဗုဒ္ဓဿ သဗ္ဗညုတ ဉာဏ်ရှင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ တဝ မြူတူလိုသဖြင့် ပြုံးရယ်ခြင်းမည်သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ရဝယ ချွတ်ချော်လွဲမှားစကားတော်သည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အဗုတ္တံ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီးသောတရားသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိဂဟိတတံ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အဗျာဝတမနော ကြောင်းကြမဲ့အကျိုးမရှိသော စိတ်တော်သည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ အပဋိသင်္ခါနုပေက္ခာ မဆင်ခြင်ဘဲ ဉာဏ်တော်ဖြင့် ဥပေက္ခာပြုခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ရဟတသာဟိ 18 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော ဗုဒ္ဓဿ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပိုင်းခြားတင်တင်သိမြင်တော်မူတဲ့ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား နမော လက်ဆယ်ဖြာ ထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကလောရပါတော့သည်ဘုရား။ သတ္တာနံ ခုနှစ်ဆူကုန်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ ဝိပဿီစသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့အား နမော ရှိခိုးလိုက်ပါ၏ဘုရား။ တထာဂတဿ ဝိပဿီစသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ကာယဒုစ္စရိတံ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းသောကာယဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ တထာဂတဿ ဝိပဿီစသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ဝစီဒုစ္စရိတံ နှုတ်ဖြင့်ပြုစုအပ်သော ဝစီဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ Tathāgatattā vipatti စသော ရှစ်ဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုခြင်းအပ်သော မကောင်းသော မနောဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Atītante အတိတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ pāṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Anāgatante အနာဂတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ pāṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Paccuppannante ပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ pāṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံသည် ñāṇapubbungamā ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ natthi parivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacikammaṃ ဝစီကံသည် ñāṇapubbungamā ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံသည် ñāṇapubbungamā ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Imaṃ dassanaṃ ဤအဆောင်သည် amhi တိုင်းမနိုင်ရှင်အား asamaṃ ပြိုင်ဘက်လည်းမရှိ sabbadattānaṃ ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံသော သတ္တဝါတို့၏ dhanaṃ မှီခိုကိုးကွယ်ရာလည်း ဖြစ်ပါပေတော့၏။ Lekhanaṃ လဲလျောင်းရာလည်း ဖြစ်ပါပေတော့၏။ Ānanda ငါ၏အဘ gajja လိမ္မာညီဘွား အာနန္ဒာ saṃsārabhayabhitānaṃ သံသရာတည်းဟူသော ဘေးကိုကြောက်ကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ ekaṃ အမြတ်ဆုံးဖြစ်သော mahātejaṃ ကြီးသောတန်ခိုးရှိသော imaṃ dhāraṇaparittam ဤဓာရဏပရိတ္တောကို dhārehi ဆောင်းလော့။ Vāsehi သင်ယူပို့ချလော့။ Paribhucchāhi စိစစ်မေးမြန်းလော့။ Tassa ထိုဓာရဏပရိတ်ကို နာကြားဆောင်ထားသော ပုဂ္ဂိုလ်၏ kāye ကိုယ်၌ vitaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရ။ Udake ရေ၌သာ laggeyya မညစ်တွယ်မနစ်မြုပ်ရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhayaṃ ကို အထူးထူးသော ဘေးရန်တို့ မထိရ မကျရောက်လာ။ Na ekahārako တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူမျှ တစ်ရက်မျှ မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na ummattakaṃ ရူးသွပ်ဖောက်ပြန်ခြင်းလည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūḷhakaṃ တွေဝေမိုက်မဲသောရောဂါလည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်လည်းကောင်း၊ amanussehi ပင်လူတို့သည်လည်းကောင်း၊ na hiṃsakaṃ မညှဉ်းဆဲနိုင်ကုန်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittam ထိုဓာရဏပရိတ္တောမြတ်သည် yathākarame အဘယ်သည်တို့နည်းဟုမူကား၊ jalā တန်ခိုးရှိန်စွာ အာနုဘော်ရှိသော mahājalā ကြီးစွာသော ဘုန်းတန်ခိုးအာနုဘော်လည်းရှိထသော ဓာရဏပရိတ္တောမြတ်သည် jālite ယံသို့ ငါးပါးဟုဆိုအပ်သော ယံ အသွယ်သွယ် အန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်း မပယ်ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ ဇာလိတ်တီး ရန်သူငါးပါး ဟုစွာသော ရန်သွယ်သွယ် အန္တရာယ်ပေါင်းကိုလည်းပဲ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ Mahāsāliṭṭhī ကြီးစွာသော အန္တရာယ်နှင့် ကပ်သုံးပါးတို့ မကပ်ရောက်နိုင်ရာ။ Bhogī အမိဝမ်းတွင်၌ parittaṃ နီသောလည်းပဲ ဆွံ့အာကြွန်စားသည့်အပြစ်မှ လွတ်ကင်းနိုင်ရ၏။ Mahāmugī သစ်ပင်ချောက်ကမ်းတို့မှ ကျသော်လည်း မသေနိုင်ရာ။ Sampatti မရသေးသော စည်းစိမ်ဥစ္စာတို့ကိုလည်းပဲ ရစေနိုင်ရပါ၏။ Mahāsampatti ရပြီးသော စည်းစိမ်တို့သည်လည်း ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားနိုင်ရ၏။ Bodhiṅgamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တတ်မင်္ဂလာ အမိုက်ပျောက်၏ အလင်းသို့ ရောက်ရပါ၏။ Ānanda ငါ၏အဘ ဂါဇလိမ္မော် ညီဘော အာနန္ဒာ၊ imaṃ ဒဒါဏပရိတ္taṃ ဤဒါရဏပရိတ်တော်ကို satta sattahiti သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဂေါတိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာမသွေ ဟောကြားတော်မူအပ်ပြီ။ Hoti ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ရှင်ရ၏။ Ahoti မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မရှင်ရ။ Gandhavi ကောင်းသောတရား ရသာနံကို ဆောင်ရ၏။ Agandhavi ကောင်းသော မကောင်းသောတရား ရသာနံမျိုးကို မဆောင်ရ။ Nomi ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ Anomi မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ Devaṃ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်မှီဝဲယှဉ်တွဲရပါ၏။ Adevaṃ သူတော်မဟုတ်သူ ယုတ်မာတို့နှင့် မပေါင်းဖော်မမှီဝဲ မယှဉ်တွဲရ။ Kāye ကောင်းသောကိုယ် ဖြစ်စေရ၏။ Akāye မကောင်းသောကိုယ် မဖြစ်စေရ။ Dhāraṇī ကောင်းသောကုသိုလ်အမှုကို ဆောင်ရ၏။ Adhāraṇī မကောင်းသောအကုသိုလ်အမှုကို မဆောင်ရ။ Heṇlī ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ Meṇlī မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ Deṇlī ကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ Meṇlī မကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ Yorukkhe သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ Mahāyorukkhe ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို အကိုင်းအခက်အလွဲနှင့် ပြည့်စုံစေရပါ၏။ Bodhiṅgamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တတ်မင်္ဂလာ အမိုက်ပျောက်၏ အလင်းသို့ ရောက်ရပါ၏။ Ānanda ငါ၏အဘ ဂါဇလိမ္မော် ညီဘော အာနန္ဒာ၊ ခော ပန စဉ်းစစ်သစ်၊ imaṃ ဒဒါဏပရိတ္taṃ ဤဒါရဏပရိတ်တော်ကို nava nahutiyā sammāsambuddhakoṭīhi 99 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာမသွေ ဟောကြားတော်မူအပ်ခဲ့ပြီ။ Diṭṭhilaṃ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်လည်းပဲ သိမြင်နိုင်ရ၏။ Taṇḍilaṃ ဓားလှံလေးနဲ့ အစရှိသော ဘေးတို့သည်လည်း မထိရောက်နိုင်ရ။ Maṇḍilaṃ မန္တရာဂတ အင်းအိုင်လက်ဖွဲ့တို့သည်လည်းပဲ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ Rogilā ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်ရပါ၏။ Khaḷālaṃ အခံရခက်သော ရောဂါဝေဒနာတို့သည် မစွဲကပ်နိုင်ရ။ Dubbhilaṃ ကိုယ်ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း၊ လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း၊ ထောင်အတွင်းအကျဉ်းချခြင်း ပြုငြားသော်လည်းပဲ လွတ်ငြားနိုင်ရပါ၏။ Iti ဤသို့ ဗုဒ္ဓ ဗုဒ္ဓေဟိ ဘုရားအဆူဆူတို့သည် bhāsitaṃ ဟောတော်မူအပ်ခဲ့လေ၏။ Etena tissena tissavacena ဤကဲ့သို့ ဒါရဏပရိတ်တကိုသည် အကျိုးရှိဟု ဟုတ်မှန်သော သစ္စာစကားကို ပြောဆိုရလေသောကြောင့် sabbadā နေ့ရောညပါ အခါခပ်သိမ်း tumhākaṃ သင် parittaṃ အာဏာသံကို နာခံခါညောင်းသင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်းတို့အား sotthī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ အခါခပ်သိမ်း sotthī ကိုယ်ရောစိတ်ပါနှစ်ဖြာ သုခ ချမ်းသာခြင်းရှိကြသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သာ